Finally मैं वापस आ गया साइकिल में। अभी जा रहा है। Sabo? Hablai na. Mairum se. Mai chapai liya, mairum kasi se, ya, borok kaisa se. Kese kaisa mai, ya, iko, iko. Mairum paso tu. Sa paso, sa chapai chapai ya. Mo kete se ma, borok kotoni sengla, 3 kg mairum tu, mairum, 3 kg ya. 2 kg chapai ya. Finally paikha tabuk khai, hingkai iko, already borok khaikha. Ang samani kok nangkha iko, moto tabuk panai mani, pano pasinai, mo hela mani. Hi, welcome to my channel. Ani YouTube channel o nai tongnai rokno, hingkai tini chwng thangna nai tongo ar picnic, haiya khe ba Tiprasa rokni chamung phunukna bagwi, ar naina bagwi bwtwi khe chamung tong, bwtwi khe wngkha twisa o thangwi, ar satung kutung jora o thanda khe hasingsa o thangwi twisa o, ar chwng tini picnic chalainai nai tongni se. Phaikhe, phaikhe kunu jagao kunu mui manliya chwng, buskang simi mala kwthwio mana hwnmani manliya, hwnkhe Madhobo bo manliya. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo twi kolaio, twi kolaio maya khe jodi no Mandai harok ma thang sinai, hwnkhe Mandai harok maya khe, Mandai ma thang sinai. Nai tongni tei yakarwi ani YouTube channel. Tabuk Mandai harungo maya wngwi, Mandai ma thang sio, hwnkhe norok nai tongdi ani YouTube channel no, hwnkhe tei yakarwi nai tongdi ani YouTube channel. Everybody, tini khe dama khe dama rwng lainai tini ko. Already mai mun paikha, hwnkhe kisa mai tiyokna bagwi tongo, hwnkhe yang Finally, Mandai harung, yang already alung rabai kha. Mandai thangse. Tini khe nai tong norok sai soya kare, oro khe kisa chwng ma chondong mana lai kha aluk rok. Video ekdom khainai hwnkhe tongwi tongna kha, mosokna kha, tongwi manai no hwnkhe somrok kha kisa hwnkhe. Gudong ni bagwi. Nai tongdi ani YouTube channel no. Tamo khe help nai do. Naigere, naigere, naigere. Mo, mo hi. Jephuru tak sai phaiya no. Bong para o no Sadibari hwnkhe Bujon hwnkhe no, mo hwnkhe tango. Niti no bo boi kon tika mo tini. Chakha khe mo totra o. Pa hui se thwiya no. Bwtang mo khaino sai manliya nai tongde, toya karwi. Hwnkhe yang pohor khai. Tomato sui twi hai kya? Tomato na de. Tomato na, oi, wng tongma chana na, direct. Direct. Alu kar khe mo kisa rina nango. Tongno? Alu mui to. Alu pe nang gudogo kisa alu kwbang nangnai. To kok dang nang ta. Kuning kuning ya. Hingkai norok nai tongnai yang kai dara khai. Bini je khai tongmani khai ko mai song tai khe siro kudu jani kijamon bo. Mo de toni rika mo ko mai kyo rina bagwi nai tongni je dolok no. Hawa suwana su nari kormo. Tai to kholomna nangnai. Kuno phano tuya, kuno phano tuya. Aha, tuna hin tong piyang rok. Samale sa saka taumo. Mo mo kanya mo kuno se masa sinai jan toka alung mo ya khai. Amo oron bagwi se. Oron bagwi no. Hingkai. Nai tongni norok soya karwi ko ang mui sapi tongo. Tini mui thoknai dama ka dama rwng lainai tini. Yasi tongnai. Dama ka dama ai ko mui ang bok se rikha je ang je samani mui. Mui to phano lai kham to ka buti bang sini saimi liya mui. Amo khe saboni chaya khe yangni. Je ulo khai tonai bono. Ses. Kun tamo bo khai rikha simi le tini. Mui mu muno muya simi alu kwthwng kwthwng ma charai sinai dama ka dama tamo no. Tini naidi cha kha khe yak song sinai. Nai tongni chaya karwi. Ang khe chana susu toka khe tongmano tei khumano tei khe tei kaisa. Mo hwnkhe chini Tiprasa rokni bisingo tribal rokni hwnkhe kommo. Mo jephru phano culture o tongo, ephano boyes kaya sani le ta nwng, nwngya rok ta tongo, ta nwng baidi. Boyes kha khe si nwngdi, ani kisa kok satani kwsa yang tongkha. Yang no hwnkhe kok gutok khai tongo. Hwnkhe tei kaisa tongo do, ephano ang to mwtwi rok use khaiya kho, mane boyes kaya kho. Kom se kom jesa khe phano 30 kana nango, jesa khe nogo swngchar khana nango, swngchar khaka wngkha, swngchar khaka hwnkhe se mwtwi rok nwng manai. Iko mankha, ang finally mo chasinai kisa. Finally khokamo kothok ma chakha. Je mangso koron na hinkhe bo phone damar. Naidi kok gutok. Damar kha damar gutok. Tini bwtwi bongno simi ai kor bwswk hor burum burum tokha khe yango. Thik khe tongo hwnkhe o je ani mui hima khai kisa sa oro ustom ma thakai kisa tamoni bagwi hwnkhe problem phaikha. Hwnkhe norok nai tongni chaya karwi ko dama khe dama rok gutok bwtwi bongno similiya tini gutok khainai rok khoroknwi tongo hwnkhe nai tongnai dama khe dama mui mungkha hwnkhe dama khe dama rwng laisini hwnkhe tam norok sadi thok thok noi ko nai naidi. Prothom tini no ang bolongo phaimani tini no songo hwnkhe borok tini bwtwi bongjano simiya. Alu kisa kutuk khainai kha. Hingke dajugo nini twi kisa ang bek comment wngkha mane comment kisa khai. Mane thok thokno mui. Sakhe jora twi nugwi. Chama pore swngnai. Thik ase bono chama pore ang swngnai borokno jotono swngnai ang kaham khai. Thore thok thokya mane ang next time bwtwi kisa songwi kothok khe khai mano. Nungnai norokno. Do. Mai songnai man tamo khai sikhe khonai nai. Mai songna kwrwng mo. Mai songna kwrwng. Tong re photo buka de. Thaimel dinani. Hingkai ani mui bo dama ka dama rwngkha naina norok. Mui ko. Dama ka dama rwngkha khai ekta khai. A piyang kwrwi hin phano muya hin tongmani uansugwi tongmani kaham khe wngla khwnwi. Finally kaham no wngsiwa hinwi kha khlaiya. Hai tongnai se. Mui muphunwi kisa sa rest khlaikha. Ehe. Borok. Mui. Mui nahala di. Mui narwk dara. Ha, oi dara. Nwng ta mai chana bagwi ready nung la? Ready, ekdom ready. Gan YouTube ni twi tam kok tham tong. Tagle kok khaiya. Thik hai. Sana kwrwi kha taule. Doha kok hor le bwtwi. Anda. Belai, belai thek suka abo kaisa sana tongo. Support khaidi. Support khaidi hai ta. Oh, oh. Subscribe, like, share khaidi hai ta. Thik ase, hingkai yang dara le bwtwi. Chwng tini mo tongthok khe oro phailaima bagwi, chwngno kisa jotono tongthok khlaiwi. Chalai kha. Bagwi chwngno naibaidi. Thik ase, hingkai tabuk chwng mai se pegna. Mai se pegna nai tongni norok chaya kare ar olo ani je umui songmani je thakimo ang sa tongo ang kamono. Jodi no borok no ang teisa teisa interview swngnai borok no comment bwtwi rok hwnwi sano amo naina bagwi norok chaya kare nai tongdi. Birthday cake. Lengma o bwtwi khe mai songlai bwtwi khe. Nai tongdi norok chaya kare ar norok no ang mai chabai kha do, chabai kha do. Ang simi se kom mai chabai ya kho tak phano. Chaya tongo twrwk twrwk. Norok nai tongdi chaya kare. Mui le thoka. Miya de sobai siro, borna swngnani tongo. Dam kaya ba. Ari yang to khai tongo ano. Last mai cha unwi. Mui thangma bagwi last khai chakha ang mai tini. Ai, tabuk wngkha chwng mai chabai khe ang khe tabuk borokno ang. Ayang, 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 ko bwthagwi ma thangnai. Interview. Khoroksa khoroksa khai. Bahai wngbai khe tini sadi mai mui rok. Hor bai. Oi. Bahai. Mui khai to nwng thokmani mangso khai to thik no wngkha. He godok khai? Godok da? Godok kha se wngthaliya ta. Godok wngthaliya. Bumper wngkha tini mui jotono. Jotono wngjakna. Sudo? Nwng simi kwlai. Ngai nai tongni chaya kare chwng tai than tongo nogo ar kisa ar yang twi kisa twi thanglai sinai. Nai tongni chaya kare. Finally मैं वापस आ गया साइकिल में। अभी जा रहा है घर में। Sabo? O bwtwngni manwi hablaiya na? Mairum se. Mai sa bai lailiya chwng mairum 5 kg twi hayo, borok charjon hai se. Kg kaisa chai maya nai. Yang iko, iko. Mairum 500 tu. Saisu po, sa sa de sabai sabai ya. Tak se khe. Mo ke te ma borok koto hwnwi sengla. 3 kg mairum tu mairum 3 kg ya. 2 kg sabai ya. Oro ONGC o, hwnkhe ONGC ni kisa manwi. Chwng tamo wng. Ta tang di. Oro bahai bahai wng tongwi tong hari twi kutung mani bwswk khe kutung tong nai do. Yes, kok tongo oro sarojak. Nini hari bwswk kutung tong nukha norok. Bwswk khe sarok tong borok oro gas, oro no hoito soi tong borok kubuni side o. Hwnkhe norok nai tongni chaya karwi ani YouTube channel no hwnkhe jodi kwtal no hai subscribe khlai ridi ko. Twi tukma jaga mongsa ONGC ni. Hwnkhe yang hwnkhe latrine. Mo khai swimming pool khai mane oro tukman jaga khai. Mo bwtwi twi ra ya tong tong sido. A kaisa wano wang. Oi, oro nai video wano.